ite gikirira gesaburi imwe Daudi ombeti kudura ke akiaria mantu jara kokibwaga sana nuntu bokudura mana bawetwe na ro turarire mantu janjira cia baba betu forefathers njira yu narati atwikia na narati atika ya bange na nara antu bange baurire nuntu bonjira iria nara bange bombeti kuda kwena bare bombeti kuda bakioja utonga bo baba bao na bange betha bakioja mpajua bange betha bakerikia kwangara na ndene njau nuntu bo baba bao na kwena nto bethira kwa betikite Pastor Fedis ukaromba na baba baku utafanikiwa so ekethira ari murogi baby uriromba no chawi so tukerwa advantages disadvantages na arato batikuda tugitira karibu sana Fedis boega pure tubakanya gakega kangi kara mwathani ombite gutwa amona mutegeri wetu tukugwate ogeni okairi mubango ne jojo wetu jwa Gospel Friday kenda twithirwa turi amwe ritombita wa Pastor Fedis o pure abwira rukije winkukatha mwathani ontubakie wake moyo na wono kyurukiriro rwega kwira mwathani boega no ntubagutumbithia safari neje ya moyo no njira tuthurite ya mwathani na njira tuthurite gwita nayo no ntubwa mwathani kenda tumba gukinyara mwathani akwenda tukinya na mubango jwetu jwa narua ni mantu jegie njira cia baba betu kana njira iria tubati gwitira nacio kuringana na piuru abwira zaburi imwe yugaga kitharimo ikire bara batetaira njirene cia bara bai na bara batekaraga ikarone kia bara bacambanagia na bara bathumbanagia indi bara karaga ari kiri mwathani kana njira ciao betana njira cia mwathani bakaita muti jwajo andi rojene kami ukone roje jukara joriribete magita jonte on season and out of season na jotire jomba kuri kuwitha no tujukaraga jwe njirene kana jure antware jobati kwithirwa juri ku mutegeri wetu itukugwata ogeni rukiriro rwega nikendo komba kwa kwithwa ore amona bauti mubango ne jojo tukiendelea tukiambire na tukiendelea twitete tukirikaia kumara twambiririe mantu jegie bloodline iniquity kana yeyaria rurijo tweja kumenya yeyaria rurijo riretawa ni njira cia baba betu kana njira iria baetaira mantu jara bathithaia mitugo iria betaga nayo patterns iria bathingata practices iria ba practice mantu ja maingi ja kanjira ya njira cia baba betu uijo tugategera narua na tutegere zaindi ura tumba kwebera njirene ucia baba betu ura tumba gwakwa njirene mwathani no ura tumba kwaba mwathani na tugeta na njirera mwathani murungu akwenda kenda tuikura na njira iria sikureta mantu je piure atwira mantu ja kureta meia ja baba betu ja tuma tugatonyo ukombone tukaremo gwitethia tugasafa mantu jara basafire tukajwi mirimo ira ya yoragire bajojo na biojojo bietu kenda tumba kumenyora tumba kuigita na mantu ja janjira yu ciao twebanira nacio mwathani atwethia babe rutumba gwita na mubango jo mwathani kana na njira cia mwathani karibu mutegeri wetu ibwega sana ntunyopa gwitwitithia bwega kiriza buri muya turungamana yoke each and every Friday impendete gukarankirikanagia o muntu antu bara batikutha kebandira boni kenda takare rukonko baba betu bara bomberi kutha bagitutiga tutibaiji bara baingi batibaiji of course bara baingi bomnekete bona maybe grandfather na bangi betha bakiendero bona great grandfathers and nane kuna ancestors wenye atujui kabisa na otembi kumenya imbinka matete nuntu nyende ya as purity otembi kudra wije wentegoje ukona imbinka matete mbakoda nde kamo chawi anyway and menya twina ntubara tugwitania bo without knowing who they are ugwode taga muntu nuntu na metho na matuko no jui muntu complete but utukumenya kiraka matete so kwina into tumbeti kutha tukiraga bia bloodline kana bia ruricho yes bia biumbeti kutha bikithangi kania muno kwina ntuboje nie mantu mwanya gukurukira
rurejo kurukira our forefathers jonge pombeti kutoa nkiona for example taiji wonto kutoa kikirio nto kidoa na it's a joke kana ukichetha abukejo kugwata for example umbira ketha ni ukuri kateu kwina ntupacho kayekethi chuba chobi bakinyunya baigwiriritwe bo na baketha bakiringa chupere bagitura ndi bakiuga migambo bakauga erotura ana bana bako baronywa ana banga ba ubarogita na bakona ja they are making fun and they are having fun indi batumenya muthatu kwaria iguru bwa bure bakwaria ombe kutogitwira mbere tutonya kiri mantu ja our forefathers kukurukira nyamantu ja batu tukuthithia thaiji kugira kukwirwa precious una tukiuga tuguci tukena indi tugaka gintu gikeja ku to affect bandaye na giga affect kinya na betu na ana bana betu tukiuga tu ira tukuria gintu kya mucetho kuthithia na ndiria witire kuthithia gintu Biblia eriuga inya ya rume na inye moyo na gikuo irumene rwetu no reo ukarwenda akare matunda jaru kou inye rume matunda jayo na maciara jarume ruria either jarete gikuo kana moyo piuri no ntuba kwithirwa biugo biria kundikiri ire mindikiri akuthithia na rio thithia ndikiri uge buria waria uge buria ibwina witnesses na Biblia kauga na nkaethia riua na mweri na ruo na into bia nthi maiga na muju akuje agukuja ira mantu jara guthithagia kana jara bugaga kou mujujuju twetikirwa ithira wathithia ira withero kika covenant na generation yaku ukiuga igwo kwithithiria go kwanda generation yeku kana ana baku na ana bana baku kwi mugiro ni okubanda na mugiro juju urujuthithia na biugo bibi na power na biugo bino ntubi na inyoga turo kiuga eje ukanywa na rurijo rwaku na ana bana baku nio bakanyunya ndari na incident I was dealing with nenya nande nonko ndiru nayo no tumishugurikira ana banyunya nchobi piure na witho thaka reti akurana igwita kibangi bagipate na au celebration bi raene ciao na starene ciao bageta kunywa nchobi indi beta kunywa bareta kunywa na witho nonto kendete ationa kenda baba wao atemenyi bakunywa nchobi na beta banywa bakatimbia ikura matunguru kana imbikenda muruke jurete atiwa na rire jire kumenya iba kunywa nchobi na barinywa na witho aberire rete ni ngondu ndetere ni nturume boe rutha rwo kunywa nchobi na bakwija na nturume ithi aramigita kingo aratura ndamu na arabera na kuma na haruo kagitonywa nchobi njeje na witho ndikubwa rutha rwo kunywa nchobi iu na ndimbianda akwanda mathabau janchobi na ajekira covenant ya ndamu enturume ya ngondu na kwa una ndigintu giki gi sealed kwa utikia nake ikiarorejo wow kwa athithirio na action yu kuga yu ya shere na mbi ya mantu jonde piuri ajombagwa family kayakagwa uturo bo muntu abumpagwa kabwakawa na njira ile uitana chicho chiaka gintu kirage autongeria kwa una ndiri waka mathaba ujanchobi na wajekira musingi no jasiru na covenant kiwigintu gya ku Kenya na gikarunga mou na giatura gitestify kou it is true piure ukuga na ti untu bubwega dakirire tukwenda na betu bakara bwega ugwo mantu jare ukunda gutonyera ugatonyithia ana baku chitonyithie ugwo wici ukanukwe yaku reality kanuku ana baku na te thithia ririega na mantu jaro Biblia twira Proverbs twira tutigane na nteto cia ruo na kwaragia mantu jatina faida nkiongero ntobo inyu ntobo kwethira kwina mantu ndirompete kuthwa nkithoma nyundu utembijiteri na ndathoma in a deep way ndeji kwithira ontobunthe okibu create kana any creation kayuga kwa nyuntu kwa kwethira nyamurungu kaugire kurogita kana kurogea
ntomurume kurogea ucio na ucio na agekira miruki. So I think ontobura wethera okiuga you're creating it because it's a creation no kuumba you're creating something out of your mouth na ikitumi mandiko ja kuthoja kinyeria ati gikuo kiri inyene kanywa gaku na kinya moyo. So I think ukiuga onto na rogo ukajukirwo ogo gwikio omba nkwerawa ukiwira mono ku umajora ora okaura kwigintu wa create wa mu createira so kada mucheri uri au na wina baku of course be midterm na kuntu kara ukiuga kana ukimwita marito ja animals imagine no okumwakira nyomba etagirite it is true pure no to kurukira o uga murungu akire iguru na nthi na kiugo kiao na owinya there is power in the tongue. Yes. Umeruru kamatete inya inene muno egwaka na ekumomora ya kutharia ya kuikira moyo na ekuraga kou Biblia yuga Proverbs 22 verse 6 pure yuga gatiri Juno 22 kamwari ka ithandatu yuga gatireni mwana oku na njira iria ageta nacio na riria agakura atikarebera njira ni iriku iu kou kinyari ugutireni mwana wi mutireni na migambo no gacoka ukamutireni na mathirio no ukamutireni na njira wi muona ya njira ukamwikia kanisene ukamutireni na njira ukamuonia kuthamba neo ukarokithamba ya mwana mwanka agakura akomenya kwithambia kou that's a way of training no ukamuonia gwikira ngui inderu akamenya ria ari njati ndangu cianja riria umarite agekira ngui ndongi that is a way of gutireni mwana na njira iria abati gukara nacio na kinyoriro kwariria mwana migambo imithoku riro mukirietera myo imukirietera biugo bibi piure bietaga hangene bigaka kakunzi bigaka tunyomba na bikaraga au bire siringi bieterete bimutegete mwana ojo agikura ugire kimugambo gaitagwa ngo karitambia ngambi ukario ngataba jojo beku ni ubakari uriku bakari ojo ukamwira nga ugo thitha ya tambia ngatambi we bietwa uketa mwana ore ugani wakari no wakakara na kinya methone jantu ni wakakara na kinya kethra wengwa na ikurite kiribu atikariu methone jakwa ngatego kabari nyeri ekeza kwina veil ere kiri ko kinya uketha ote mwamba ngambirio mu suspect uduganye uju na kuia nambi na ibiugo bire biririsero imigambo ere yarirwe nonto migambo ere geta yumbire mwana mantu jama thuku reka mwana utireni mwana na njira ere ageta no kara ya kitharimo iguru ria mwana tamucia nonto waria kirumi geta iguru ria we ta kirumi waria kitharimo gigakare iguru ria we gikitharimo wo weitha we kimo kiabio gigachwana nawe na kiria kethira kiange ni kiagachemane na kio na ikiakajukia wikinya na bamwe kuona bangara tene from no to wesi tukugira cia our forefathers practice ira ba practice aga manto jara ba twakire even our ancestors manto jara ba hakire turi jaga ipiuri jo tukwitira je yangene o ura turombete ijo tuchemania nae najo njira ira ba thithagia ukona kwina njaba ije gwita kwarogi unio njira na kinya barende thithu ntu buthu kuba ije u baba etaga kwarogi beta bathirio na nona urende iwa beta bathirio na nona kou nontu ibakirwe njire neria na biugo bire biathithirwe ni arogi na miariera yarirwe enchantment ineria ni eturaga yangene bakiriitirite njira na njire una ndiga tonga iria kiri ciao na nkoro ciao mwankarira bakaeja gukurwa beja kwebanira na gintu kiu kou bagatongagirwe kinya riria kairwo kinya kethwari ukari o kanisa sauti ire ciathithirwe ci enchantment na incantation na spell ire ciaririsirwe yangene gukurukira biugo bire biarogi na agano ora baraia na ora nyabethe bao baraia na bira bombaga into bire bathiithaira bire na ara njirene mbere yao ibeterete na gia bagi kinyira ukaigwa we akuthangwa indi no tweta maruni achwa mwathani njire baba bao ibera twetaga kwarogi kou ile kitu itaongoza akili zao kuenda kwa wachawi
ne kongoza mioyo yao gwito guchwa utethio kirindi kiri arogi nontu ikyo bethire kiumbi na ikyo giakirwe kinya ria tukwaria mantu kana ria tukuthithia even actions pure kinya mathithio jetu ija twakaira njira kinya miario yetu na njira ire twitana cio ni twakaira gintu kwou kinya ndeja kuona pure at times kinya ria twithera twi nyombe maromba in the house of prayer kana in the room of prayer ara turombaga twithero kugia kawa kwiwa inyombe waki na nyombe ombi nontu ara no witoka uga mauntu na jara kwenda Murungu athithiria mwana wetu ana betu na jara tukwenda Murungu athi akinyanirie iguru ria ana betu tuga ara nyombe ya maromba lakini njira cietu ira tugeta cio tuma nyombe maromba icio igakiriitira mwana wetu kethira kinyire destiny ire o muromba ira kana ethira ikamugita safari-ini kwou mantu jara tukwagita dene nyombe maromba biugo bira twaragia ndikirire tuthithagia chithera chieterete ana betu in the future kwou destiny mwana ekomba through nyomba ya mumbi thia tuga in is creation wandi ni kirietaga na ni mbiundaga gintu kwou even in the ria tukurombera ana betu as we pray for them na twibatirinaga kwina mantu ja gwakika concerning their future na destiny ciao kwou tugachiumbira hariku aja na twachiumbira aja nyombe maromba no ekabathithiria njira nao njirere tugeta batwi kethwa ni gwitania na jara tukuromba ni ekabombira njira iria bakathingata na mathithio jetu ijo jakabaha kira tukubarombera kethwa gikaba kigakinyanira kiribo kwou kwina mantu ja mathithio na kina na njira icho igatumbira future na destiny na kinya ana betu na ana ba ana betu nikyo Murungu kona erire Ibrahim pure amwira walk before me blameless ita mbere yakwa na wagiru na Ibrahim aragwata untu bau na ararungama na witikio na areta na wagiru no kona ana ba Israeli bathirirwe Murungu no untu bwerema ria njira ciao teka bamenete na atabathurite indi no untu bwerema riao indira kinyara rika na njira cia bethe Ibrahimu Isaka na Jakubu ibetaga na mitire miega mbere mwathani na ria betire na mitire miega mbere mwathani njira ciao iciagwiririe Murungu na ciatuma onokia remnant ba Israeli no ntobwa njira cia babethe bao so itukuona ora njira igwa affect children and our children's children so ethithia rionthe riria ukathithaia wi muciari na rithithia rionthe miarie ria ukaraia wi muciari kana gintu kionthe action yugateki wi muciari ni kuumbira mwana kana ni kuumbira our future generation gintu yes beauty. Oh my God, it's a very, very wide topic na gintu ki very, very sensitive and deep. Nyonto akaingi ruogo rurio. Akaingi mucheri nauga out of anger, kuthura. Akaingi mucheri nauga inya out of kogwerua na kogonto bubwega na buketha bwina yumba ririega. Na akaingi to chugira. Na ende ngenda wariria mantu ja uria inya twingwa to chugira. Na eketha maybe nyonto buro kuga ibura your father ugire. Wabuchokera ukarikia onto urenge kugura ugatithaira ugwe maybe wina mbecha utije na rachita ugwe wina property but itegutethaia utomba ikwe yani nyo utomba ikwera what is going on nonto utekiorikira njare no karija kawina meko imituriku kiega na kinya ki mutegeri wetu itubati kumenya na ikyo twathomere ibuku ria Danieli ajukirie kanya gaguswa gagusachi na kwenda kumenya njira cia babethe riu Murungu amwirire ana ba Israeli bari in Babylonian exile bari ukombone igita riri nene no kombone bubu prolong inyeni bukuruka inye igita riria mwathani araniritie bwa miaka 70 na riria miaka 70 yathirire irio Murungu Danieli achokere ki Murungu kumuria mwathani ni ateuga miaka ira ya tabiri Jeremia itathirire kenda hana ba Israeli beja kuitwo kombone bubu niki kigutuma batirauma na igita irithiri
Murungu agucoka gucwa Murungu amwirire tega njira cia baba benu icio citumite ana ba Israeli bakarokombone ko piure kiure kiworia na mantu jau tukwenda kwariria ni ate antu ba Murungu be in captivity be utaene no the be utaene tuge ni utae Biblia yuga ni utae na bari utaene bubu no ntubo miario no ntubo mathithio na njira iria betaira icio tigita atia ciretaga mantu ja gwika antu in captivity na bakethwa be ukombo ni atia ukombo bubu bwekirwo iba baba bao kwou paririsi kinya kirumi bauga kinya njetu ureja kwithira antu bakuga njetu iti tonga njetu iti thomaga ikuru ikinya university njetu anga tutiguraga ngari ukeja kwithira muntu egura ngari nontu njeo njira ciao itikwende utonga ura ciakiru iba baba bao eitaki utajiri kabisa njira yao ni umasikini na kiugo kira kibongozaga ikiugo kio ubure kiugo kio hotheri kira gikumba mantu jo hotheri na ndi ukethirwa riria bakuongozwo ikiugo kia ubure ikio gikabombira mantu na kiabombira mantu bwithirwo nandi mantu jara chombirwe iba baba betu imantu jejire jatwikira iguario taura baba betu twethire bajojo bakina uraina rwimbo rwa piure rwa jojo ngwika kiguo kia makunko na manyenje ndoya cheuma ngagite atia ngagutaire te rwimbo piure ewe degree imantu jokia na chathina ukigwika wa nkunku na nkunku ni withina na manyenje na ndi iu injire ya thina akwira iu njira yetu ni thina njire makunku ni na manyenje njire ya thina gura ndi kirairwo oina rwimbo ruro gwikawa nai na uvuri iu go ukuga confession ya biugo biria baugaga na maandiko jara jaandikawa go ijo jongozaga akiri na mioyo kinya mwana ikuraga nerirwe njira yetu ni makunkuni na manyenje go akiri newe ti umbo muonia no athomete biondi makunkuni nai na manyenje kwa akethira kiguari kira kimukunikite veil ni makunkuni na manyenje ya uovu ya ubure ya umasikini ethire nandi kavarinyi wakachiethira nau iguru nontu iu ni eri njire bai ya bajojo na biojojo piao kwa ukethwa nandi biugo biria ibyo byabombire njira na njira eje bagaciethira mantone ukethira kwina njere meri inchobi chobi yakirwe kethiri biojojo biojojo bao na bagitira ati abanyuire nchobi ura tukugaga na bamikira aganone koguo muntu ukeja na mantu jaritwe na pattern iria ciathingata wa ukethira ni igwicokera ukethira antu bari kuanja o mwaka kwina giku o mwaka ikuo bitebya kawaida egita antu iba kwajwa imirimo ete kawaida ukethira murimo jurajwa arire juju babiojojo ancestral generational sickness na diseases irize ikoraga ikathiria bethe ikathiria ana gwatuiko ti muntu itikuthara o generation ikathara muntu o generation iwe tiaro ekatharwa muntu o iwe tiaro ekatharwa no tukui biugo byarirwe na kwi mathithio jathirirwe na kwi njire thingatirwe ya gwita ethwa ni gongwana sacrifices cia human beings cia antu baturanda mkenda bakamatha bau fulani jau jaririrwe kenda jagitaga inya na jakara jakigitatia jagicokaira kwou riria tukwaria na riria tukuthithia mantu even in our own generation to mind about our future generation kenda tutikeja kubakira mantu ja mathuku jo bathukagia aria mbere tutikeja kubakira kana tubombira iuntu biria bikaba affect bakinya na aria mbere destiny ne ciao nyuma bubu nene itwambirie gwaka iumba ringi nuntu mandiko ija gutwereithia riria gugwaka iumba urombiti kwithwa keja na rugono ruru augaga
agitegera na ni iri gwakwa the pot ni gwakwa na ya bomoka mwene a michokeria kairi and so kwena mantu tubati kubomora jara tumbiti gwaka kuma turi bana banini na jara jeja for father nonto murungu aritegera akona ugono bati kwi gintu wina kyo nkwenda ku blessing kwena biria au birigeretie Paulo ariuga turejara ya mbere itwagererie kwijara ya mbere na twagerie kwijara jaire ende nkomane turigairia meaning kwena onto bukwenda gukareka in your life but nkomaneo ni kurigiria so inkomambie kurigiria Paulo ataugete na ugete to kugerie kwijara ya mbere boje kumbona dajaire but nkomane ndigiririe so ni gwe ngo gategera wone imbie gutuma nkoma erigerie your blessings kethi irwarirwe kethira ibajuju batunyanire menya kwenya gutunyana kethira kwi untu bwakarikire kwanje igatura ina mithangi magamba eni butumbi gukarandi bwariria metha jeje no mwanka bwite kotini so kana mbajwa ite kwereka ukethira njenu buga kwina nje tuthatwina asma na imbie gwancho kweta anyway untubonge burandengera rai tukomba kwetha tukibomora mantu jaja ate kwina njira ipo gakiuria gikiega piuri uti utae bote kinya mwisho na atae batiomba gukumithia mwathani antu bari ukombone kwi wo woritie kiuria last show piuri akoria na nontu na riri ngarama ya mutharaba na thambi twinda mwe Jesu kethiromba kunanga mantu jaja tuge kwina wirigiro atwambiria au kwina wirigiro bo kwithirwa uti captivity itikinyaga muthia yeni uti ukombo butikinya muthia no uti utae butinjira utinjire utiumba kuona njira ya kuma utaene na riria Israeli batai utaene buria baba bataite barabari nkombo ciao ibenda babainira rwimbo rwa mwathani rura bainana ara Zayuni indi baboria batwire tumba kwina rwimbo rwa mwathani ate turi ukombone tumba gutumikira mwathani tumba gwitira mwathani kigongwana kiri na hera atia gikinyira mwathani turi ukombone kwou turi utaene utiuke tutumba gwitira mwathani murungu kigongwana piure ukuria kiuria gikiega na tutiumba gusavu mwathani fully in fulfillment turi utaene nekeja kwithwa tutiumba gutumikira mwathani turi utaene itubati gucwanjirere tumba gukuma ni utaene tumokombone kenda tukinyira into bira bietu bia mwathani na kenda tumba gukinya ta level ya gutumikira mwathani murungu tutina judgment ya any sin any iniquity kana uthuku bunde no tuthuku bura piure ukwijogo ukirite ukethira siringe ukwira gwetu guti ta university gwetu guti antu bathomi bomba kuona degree nega kugita okona egi uchokia ndiguru nubati guswana gintu kiu giugwata njira ya gukinyira itharimo biaku biagano na itharimo bira biaku bia mwathani aezanite firire nonto bwaku gukurukira covenant enda mwe Jesu itubati kumenyora tumba guchiebaniria na kuigita na maagano jaja baba betu na njira ciao na antubate ciao na mikari yao na pattern ciao na igukurukira agano ya ndamu ya Jesu na igita riu ukathoma Jeremia 32 ni kwariria kuma 31 gwita 32 ni kwariria uria ana ba Israeli ura baumire ukombone na no akuga nchecho cia baba betu itigigwa ne ana betu ana bao batigwa nchecho ciao mtu akariwa iri ino thukia bwanjira ciawe gukeja kwithwa bakari wori ne thukire njira ciao then itukwewa murango tumba gutonya jwa repentance tukathithia reconciliation gukurukira
covenant ndamu ya Jesu ndamu ya atonement ire gatuchokia antone akwerwirwa agano na no that one ekuga aka make a new covenant with the children of Israel akeru ya agano na Israeli abahe nkoro injeru na abahe mathugania jameru na njira ingi injeru kwa kwina wirigiro bwa kwerwirwa agano tugitwe maganone jababa betu tuikwe aganone injeru ya agano endamu ya Jesu twerwirwe akiri chietu citige gwitana patterns tore Paul akwira the Church of Romans Roma 12:12 iriuga riteni mire enu igongwa na biri na moyo mbere mwathani Murungu na bukenda mathugania jenu ja conformed na patterns cia nthiguru iji indi ijagarurwe ja renewed ja transformed kenda jomba gukamata mind ya Murungu mind ya Kristo na jomba guita mathugania jaje jomba guita na njira iria cibatisia mwathani akiri ekwe mwathani nkoro ekwe mwathani na njira ciaku cieruwe cie injeru cie cia mwathani gukwina wirigiro gukurukira kugarurirwa agano gukurukira agano endamu ya Jesu na yu nandi gucwa mwathani na kuromba na kuithaurania na kuigita na migambo ya narua giuta tino turo bwaku na generation yeku na future generation ne thithia rionthe ria na thithua riomba kwithirwa rikiejaga nkoma arigo ground menya nkoma no utwakiusa akiri Murungu na ejaga akeja kwithira kwinaga untomba kuigwatira kinya kababa betu piure na riririe muthuro juithwe njeuriro ni muthuro na imuthuro jo babiojojo na biojojo ku muthuro ju tajura jo ari jo Musa jo atumire Musa arega gukinya nthiguru ya wirane ku kwina kandot ka hanga kamuthuro komba kurigiria destiny eku ogwo kinyaniria kira mwathani akwendete okinyaniria na kiumba kurigiria Murungu agutumira ore arienda gugutumira na kintu kiumba kurigiria otigakinyire itharimo bia mwathani Murungu ore ari ndienda gugukinyaniria nonto Murungu no kirikaniro no tete muntu utote promises cia Murungu na covenant cia mwathani iguru ri oturo bwawe na mantu ja piure akwariri mantu jaraja kurunga makuinga mwathani atiga kinyanirie promises ciawe imantu jarajo kaira jakarunga manjirene ciaku kana njirene cietu ja utuinga tutiga kinyanire kirikaniro kia Murungu na bautwi na ikyo kuona kinyana ba Israeli Murungu bakweria Murungu na thurire nibo muno indi ararika na kirikaniro kiria arikanire na baba bao Ibrahimu Isaka na Jakubu nonto bwanjira ciao iria betaga nacio na njira iciagiru mbere mwathani Murungu no gatega yuku nere Ayubu piure Job chapter 1 ni kuuga uria nkoma Murungu erire nkoma ugo gukonsinda nthumbe kwa Ayubu mtu mwagiru urungamite na njira ciagirite neta na njira ciama na mantu jonte jare athitha imantu ja wagiru umukonsinda umutega genda nkomoria Murungu ugweka kwinde ukwirigirite Ayubu utheri amwira ari toringithia na bawo into biawe wone ina amurunga mojo Ayubu juri na nkomara warutha ko nkoma nora ya rutha piure kende ja kinya gukwangaikia neja akatega one ni ari ku platform iri kuomba gukinyanga ethire iyaria baba beturita dependent ethire mantu jata confessed mantu tuta confess nandi mantu jaja to testify against us bere Murungu na nkomone rigo ground ya gutugambithia na gutuingira tutigakinyire itharimo na riria nkometire kugeria Ayubu mwekuru wa Ayubu nera Ayubu ogoruma Murungu indi Ayubu ata chencha njira ciawe na mwathani na ata uti untu kinya mathina jare onere kinya mantu jare akurukirire jata chencha stand yewe na Murungu ko njira ciawe ciari right before God na inyariria nkomoririe rutha netirara munyaritha indi Murungu na mwere condition na mwirire thithia mantu jan kijonde indi ukaringithia moyo jwa Ayubu ko Murungu nategaga
na ari iguru ariuga ndaithiritie yukune ria Jeremaya ritho riakwa indaithiritie inkunirite na ritho riakwa mbona mitire yenu na pa mtu etuire hawe na mathithio jawe na maciara kwina inya maciara ja mathithio na kwa etui na maciara ja mathithio jetu kana mathithio jaku kwa Murungu ari iguru na raithirite na kuona njira ire tuitana cio na kuona manto jara tuthithaia kwa manto ja tuthithaia jomba ijo ja ejaga koma erigon ground yatwanga ishe kana ja ka Murungu rutha rwa gututharima kana rwo kinyaniria mawirane jawe kwa kenda tutirigiru itharimo bietu na promises cia Mwathani na kenda tumba gukinyira kira Mwathani endete tukinyira na twa itueberie tuigite disconnect na every bloodline iniquity na gintu kionde tuiji kiari tui baba betu tuigite disconnect nakyo nonto kuri na wirigiro wa kurinuirwa covenant na to walk under new covenant na njira injeru mathugania ja meru na nkoro injeru ire komba gwita na njira cia Mwathani itenjira iria cia baba betu. Nice one. Nuntu ugatagera kiri Ayubu ni kwethirwa jara maingi twetheragwa tukithirwa kuringana na uria wethirwa ukiuga nkiongera ni tukithirwa tukethira itumamire ikwethirwa tutirigeri ukethirwa utirigeri jora Ayubu wairigeri mantu jaku kajanunka kwa meaning no mwanko karomba kwirigirwa kwana baku kwirigirwa gwaku kwirigirwa kwa into biaku nonto nagwethirwa oriki tene Kristo no oriki kabisa nonto nkomeka romba rutha komeka romba rutha mantu kajethera kwaja kirema kwagira ibwaga sana Pastor Fedis ntibo kweja ke Gospel Friday ututariria mantu ja mega jara jakatuma twangure turocho tunde tukure nara kubati gukurwa na tuguke mantu jara twanauga nikenda tutiga tukamba kwethirwa tukiona inya ya mutharaba inya ya mutharaba nigikukira Jesu Kristo atukwirira mutharabene nikenda meyeje tuja kombe ikwithirwa jakithira na kaige nkethira ngigutiga okaire ngikwiraga ethirwa kirekanira nikenda Mwathani weguru ombi kuthwa gikurekera nonto kinya tukatumirie kinya tukaina kinya tukathithia tukathithia ekeja kwethirwa utirekeri mbinguni au tapata ufalme wa mbingu kwa baraba inge ituonoki itwena manto ende tutanguri maukuneja yukunerare nonto kwina antu tukamatite ona unene bwekuru ukethirwa ukikamatana ndekera na ninkurekere nikenda tukona paradiso ibwega sana tukona na igitene riria ringi Mwathani akiendaga mbeta wa purity nguta.